Loos duni tempu Páskua, tempu atu perdua ema hotu. Maski sai de'it mesen. Tan primeiru, ha'u la hatene tanba sá mak sira tenke hasai liafuan aat, ha'u mós la hatene, i ha'u mós lakohi atu haree saida, mas ema mak hatene ba ha'u, i ha'u mós la iha, ha'u la iha Facebook, ha'u la iha buat sira-ne'e, i ha'u mós la, ema mai konta dehan hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u la iha buat ida hasoru ema ida, i ha'u tanba sá mak buat sira-ne'e mosu. Maibé buat ida ne'ebé preokupa, ne'ebé ami mós, ne'ebé sai mós preokupa ida Konferénsia Episkopál nian, ne'ebé mós mak ida-ne'e. Atu preokupasaun boot ida, será que ho liberdade ita Timor ninian ne'ebé iha ne'e, liuhusi média sosiál hirak ne'e, ita husik livre, ema atu trata malu, ema atu tolok malu, ema bele ko'alia aat malu iha média. Ita jogu livre, ita subar ita-nia identidade. Será que ida-ne'e meius di'ak ida atu ita bele hanorin saida ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira? Timor ne'ebé iha kultura ne'ebé mak di'ak, respeita malu, hadomi malu, iha fiar katóliku mós boot, buat hirak ne'e hotu. Entaun iha, liuhusi maltratus, liuhusi liafuan hirak ne'e hotu, ita hotu hatene katak ida-ne'e ita husik hela ezemplu aat ida, eskándalu ida ba ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira. Ita mak hakarak atu estraga fila fali ita-nia jerasaun sira tuirmai tanba